So magmamano ang lugar iti syudad ti Baguio ti mapaspasaran iti kurang a supply ti danum iti sampay anang rugit ti mapatapatang epekto ti tikab. Kinuna ni Mayor Benjamin Magalong anang siyang katnan iti pre-disaster risk assessment para iti daytoy kaputa dakkel ti posibilidad amarik na ti epekto ti El Nino iti syudad iti bulan ti Hulyo. Palpalagipan na dagiti residente ang masapulon nga agsalmutmut na iti panagusar iti danum. Makikikoordinar betan ti lokal a gobyerno iti DNR tapno may pasara dagiti ginasgasot a non-compliant a deep wells iti syudad a makapapektar metlang iti panagbawas iti supply ti danum. Malaksit iti daytaman na rimaan ti panakaramid dagiti rainwater catchment basin tapno adda ti kanayunan na supply ti danum. Dati-rati na-announce ko na there's a 63% probability na magkakaroon. Ngayon, it's already 90%. Definitely, magkakaroon talaga ng El Nino from starting July or probably earlier. Kaya talagang kailangan natin magtipid.